Bonjour, c'est toujours un plaisir de vous revenir dans cette deuxième partie de Mélancolie anonyme. La première, je l'ai publiée il y a quelques temps en arrière. La deuxième, voici pour vous. Contre toute attente, Angélique n'est plus. D'un accident de route au pied d'un ravin, jeune mère qui, autrefois, se battait avec elle-même pour pas que ses petits ne soient hors des classes pendant les heures de cours, vient d'être arrachée des siens à la plus grande et profonde affection. Kidjo n'est plus, c'est un électrochoc dans tout le village. Les enfants, eux, s'en sont plutôt sortis par grâce divine. Mais le pire, c'est qu'ils devront plus que jamais affronter le temps eux-mêmes et ce, jusqu'à leur dernier souffle. Il fait nuit dans tout le village, ce sont les funérailles. On voit d'un côté les femmes de blanc vêtues et de l'autre bord les hommes arborant le noir en signe de deuil, de consternation, nul autre est pareil. Angélique était affable, sa communication d'étoile et son empathie lui valurent dans tout le village le statut de la fille de tout le monde. Elle était toujours là, pour les autres, au village, pendant les bons et les mauvais moments. Mais à tout jamais, elle ne sera plus des nôtres. Les yeux fermés de toute fixation, Angélique est passée derrière le rideau. Au petit matin, au cri du jour, s'élèvent les voix lourdes, des cris, des pleurs, des larmes en ruisseau. C'est le dernier jour, ultime, le jour d'enterrement. Les yeux fermés, jeune mère n'en fait pas cas des petits restés orphelins d'elle, ceux-là qui, depuis toujours, n'ont connu aucune figure paternelle. Il fait jour, la dépouille sera cachée. Cachée à pas de kilomètres de nous, mais à l'invisible de nos rétines. En solidarité de la famille heurtée pour respect voué aux morts, les plus sensibles se constituent pour accompagner dignement Angélique vers sa dernière demeure. Et là, d'une soudaineté à l'instantané, la terre s'effondre aux pieds de certains, quand le ciel, lui, s'abattit sur les autres. Mélancolie anonyme, tristesse sans nom. Jumeau Loïc Ngonde, la plume engagée.